Le roman de Marguerite, de Gabriel Beau, enregistré pour LibriVox.org par Ezoa, en Belgique, en mars 2010. Si vous aviez vu Marguerite, à l'âge de 7 ou 8 ans, chanter sa chanson favorite en souriant à belles dents, et si vous l'aviez vue ensuite vous provoquer d'un air mutin et rire de votre poursuite en échappant à votre main, alors, ah, qu'elle était joyeuse, comme sur son visage frais brillait une candeur heureuse, une franchise sans apprêt. Dans ses ébats qu'elle était folle, c'était la plus vive gaieté et l'enfance la plus frivole, heureux temps si vite écoulé. Si vous aviez vu Marguerite mener le dimanche au château les petits pauvres à sa suite pour leur partager son gâteau, quand la dînette était finie, elle présidait à leur jeu et sa gaieté rendait la vie à tous ces petits malheureux. Ah, c'est alors qu'elle était belle et que l'on voyait sur son front paraître l'image fidèle d'un cœur généreux et profond. Ses yeux se remplissaient de larmes quand un de ses enfants pleurait, mais elle chassait ses alarmes en l'embrassant et souriait. Si vous aviez vu Marguerite appeler son frère de lait et courir le chercher bien vite quand trop longtemps il s'absentait, comme alors d'une voix sévère elle grondait le pauvre enfant. Mais le courroux ne durait guère et s'en allait comme le vent. Tous les deux élevés ensemble, le même sein les a nourris. Ce tendre lien qui les rassemble les tiendra-t-il toujours unis? Ils sont si beaux, pleins d'allégresse, quand sans souci, là, tous les deux, et n'écoutant que leur jeunesse, ils sont tout à leur petit jeu. Si vous aviez vu Marguerite le jour où, pleine d'émotion, cet ange parmi nous proscrite fit sa première communion, le même jour, joie infinie, le petit Jules sans retard à la même cérémonie était venu prendre sa part. Qu'ils étaient beaux à cette fête! Ils avaient 12 ans, âge d'or où le cœur n'a point de tempête, âge où tout vous sourit encore. Mais déjà leurs yeux sur la route s'étaient fait des aveux secrets et s'étaient dit tout bas sans doute: nous ne nous quitterons jamais. Si vous aviez vu Marguerite le lendemain les yeux en pleurs, le cœur gonflé, l'âme interdite déplorer seule ses malheurs, à peine elle entrait dans la vie, déjà la première douleur avait jeté son ironie sur la douce paix de son cœur. Jules était parti pour la ville. Le châtelain, plein d'ambition, en voulait faire un homme habile et payait pour lui sa pension. Nous le reverrons aux vacances, pensait Marguerite en pleurant, mais pour combler mes espérances, comme le temps va lentement. Si vous aviez vu Marguerite compter les mois, compter les jours, alors il reviendra bien vite, pour longtemps, sinon pour toujours. Mais les vacances sont venues, et Jules n'est pas arrivé, car ses études continues, dit-on, le tiennent enchaîné. Mais il reviendra l'autre année, lui si bon, lui si délicat, il ne m'a pas abandonné, je sais qu'il ne peut être ingrat. Espérance trop incertaine. Le mois d'août vint, mais hélas, triste et cruel sujet de peine, le petit frère ne vint pas. Si vous aviez vu Marguerite s'abandonner au désespoir et perdre, la pauvre petite, l'étincelle de son œil noir. Et pourtant, pauvre enfant, la vie était pour elle à son printemps pleine d'une joie infinie, et pourtant elle avait 15 ans. Sa voix si vive et si sonore avait perdu tout son éclat. Quand elle souriait encore, c'était d'un air si délicat. À la voir ainsi désolée, on aurait cru voir une fleur dont la corolle desséchée s'étiole, languit et meurt. Si vous aviez vu Marguerite un matin, le front rayonnant, chanter sa chanson favorite comme autrefois en souriant, comme elle semble rajeunie, elle a loin d'elle rejeté son voile de mélancolie, elle a retrouvé sa gaieté. Ah, c'est qu'une bonne nouvelle a ranimé son cœur éteint. Jules va revenir près d'elle, et Jules arrivera demain. Il a remporté cette année le succès le plus éclatant, et c'est ainsi que dans l'armée, il est nommé sous-lieutenant. Si vous aviez vu Marguerite rougir quand Jules est arrivé, elle voulait prendre la fuite devant ce bonheur tant rêvé. Que craignais-tu donc, insensé? Avais-tu peur de te trahir? T'a-t-il seulement embrassé? A-t-il senti son cœur bondir? Non. Peine 1000 fois cruelle. Il s'est incliné devant toi, et il t'a dit: Mademoiselle. Tu rougis encore? Pourquoi? C'est que, comme dans un doux songe, tu viens de lire dans ses yeux que sa froideur était mensonge et que son cœur est généreux. Si vous aviez vu Marguerite s'esquiver un instant le soir dans le parc et rentrer bien vite,
sa mère lui dit qu'il fait noir sous ce ciel chargé de tempête. Que faisais-tu dehors, enfant? Mère, j'avais mal à la tête, et l'air m'a calmé à l'instant. Jules, le cœur plein d'espérance, l'attendait au fond du jardin, et les deux compagnons d'enfance s'étaient bientôt donné la main. Puis ils s'étaient ouvert leur âme et s'étaient dit ces mots si doux: moi, Jules, je serai ta femme, et moi, je serai ton époux. Si vous aviez vu Marguerite attendre avec anxiété du facteur la rare visite, n'a-t-il encore rien apporté? Il avait, je crois, une lettre quand il est venu ce matin, et il a voulu la remettre au père. C'est bien Jules, enfin. C'est Jules qui faisait connaître qu'il a gagné la croix d'honneur. Dans la lettre, il a mis peut-être un mot pour la petite sœur. Oui, car il dit, ô joie extrême, qu'en ces pays lointains son cœur n'a pas oublié ceux qu'il aime et s'en souvient avec bonheur. Si vous aviez vu Marguerite dans une fête un jour charmer les yeux d'une foule émérite dont elle se faisait aimer, mais elle est pâle, elle chancelle, et, portant la main à son cœur, « Une balle? Blessé ?» dit-elle. « Jules, il tombe, il m'appelle, il meurt !» Et Marguerite était tombée. On voulut lui porter secours. Sa tempe était déjà glacée. Son âme avait fui pour toujours. Le lendemain vint la nouvelle que Jules, sur le champ d'honneur, atteint d'une balle mortelle, était tombé, mais en vainqueur. Si vous aviez vu Marguerite, morte, reposant pour toujours. La mort n'a donc pas de limite, rien ne l'arrête dans son cours. Ange que le destin rassemble, ces deux enfants s'étaient jurés de vivre et de mourir ensemble, serment qu'ils avaient révéré. Et pourtant la vie était belle et souriait à leur printemps, et la fatalité cruelle avait trompé les deux enfants. Mais pourquoi la douleur amère répandrait-elle ici son fiel? Auraient-ils été sur la terre heureux comme ils le sont au ciel? Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public.